قناة أبو عمران المباركي تقدم. Toi, añí mosalar mazé no golti ekkán gorí, taraif, yani háñcibálla buli. Cekh Suleiman Jibelan íbaye hój gorér. Hój gorér de ere faádde, háji uggúaye ettóttu fattól ói mara marer giyán mare. Toi cekhe aiyóre hoódde, ya hájire hoódde, hín ki gorór? Ki ma ettóttu no, nobi hádisor mazé hoiyé de endilla. Dahá dile hoódde, no, no, هذا شيطان كبير، لازم كبير. Eén hoiyóre toó bicí mana goré no mana, ahérottú zettú bicí cekhe mana goré, háji óiye hoódde, أنا معلوم أنت مين. Toi cekhe buijjé de, añáre hoódde telebizon mazé dekkíl, ó honó zagar mazé añí waz gorí de deikké, añáre yala sinné de bálla ente aijjé. Te أنا مين؟ Hoódde شيطان كبير. Toi cekhe kencin gorí kúci óiyore hoódde, toi kúci ói hoódde, أنا مين؟ Taijjé de Cekh Suleiman Jibelan hobo hoódde, أنت شيطان كبير. Cóitanor maitté no de tala buli شيطان كبير. Ala kulli hal. Toi ó báiyain, añí hoitó zaidde yián bicí hótara. Ki? Bout maincóttu duk laibo, walakin hókgan hoó no zaile añáre Allaye dóribo. Ki buli hoilé ó báiyain, bodol hój. Bodol hójolla buli, yani zai zaiyóre tuar goi. Hodin ikká tuar, hodin ikká tuar. Fuñsá uggúa loiyóre matár mazé lodde, íba fuñsá hondilla hoódde, cúndor gorí zodi goijjé de óile, íba honó fuñsá no. Íba cúndor gorí manúic zennái der íballa tuñí bála ham gorí dódde, zedi loiyóre zodi seder beder gorí goijjé de óile, íba fuñsá loiyó de, yíanor babote hotá hoibálla buli saidde. Kiyólla buli ó báiyain, bodol hój uggúa mosuliya, tuáñre ze manúic óiye der, tuáñre ze manúic óiye der íbaye tuáñre sika gorí dedde. Tuñí bála de yíanolla dedde. Toi ere zaiyóre, masalan, añí ekká mesal di, añáre bout cekh ókkole sine. Añí zaiyóre ki goijjí? Ibáttu uggúa loiyí, ubáttu uggúa loiyí, ubáttu loiyóre cúndor gorí dola gorí honná mizanot di saiyúm, honná bicí bór saiyúm, bór uwá añí loiyúm, dam fola uwá añí loiyúm, ar uún saiyóre benuwaziré de féler, nauzubillah, nabalek fuaindóre de féler. Iín kiyólla hoó zadde ó báiyain? No buzó, age ela fúni lo. Allah subhanahu wa taalaye dóribo iín kiyamotor din. Añára juab di di, duniyattú di di, juab loi no zaile añára kiyamotor din hári fariyum né? Toi loiyóre zennalla der íbaye halas fak ói giyé goi. Fak ói giyé de hondilla halas, tuáñr zimma ói giyé goi íba. Tuñí zodi cúndor gorí no goró de óile ubar halas kobul ói, Allah íbattú kobul gorí loi faribo. Mogor tuáñr zimmat ai zaibo goi. Tuñí cúndor gorí no goró de óile, toi bodol hój gorí de hodún sai asé. Hoto dilla gorí gorér. La ilaha illallah. Toi etalla ó báiyain, mosuliya yián, zodi tuñí zodi zaiyóre, wallahi summa wallahi, cosóm háiyore hoiyúm, kaffara diya no foribó. Hatta añí udda zodi zaiyóre cékore zodi hoidde óile, ya cék, añí añáttu tinná lager. Halla, añálla, añár bibilla, añár fuaindolla. Wallah no diya. Endilla añár muúntu añí fuain loi zai di, hóde ya cék, añí goríyum, añár bibilla uggúa do na. La, añí tor bibire no sini, añí tore sini de. Hóde ibáye ainné, ibáre añí sini, ibáye tuáñre tazkiya diyé de tuñí bála buli, tuáñre añí ibár torfóttu sini, tuáñre diyum de. Wallah, añár muúntu maiggíya, báiyolla maiggíya no de, sasalla maiggíya no de. Tarre tarúa diyaré nuñra diyé, toi ete ar yíantu niyác no fa besara, ar mikká giyé goi añí lof faiyí. Wallahi summa wallah, añí tuáñre hoi. Añár cék uggúa hoóis de, toi nam leká foré. Nam lekí baade zettú diyé ói añí loi cék loi dol ói, azzon de dol ói boiccí de saidde, nam yían añí eré faiyí, añáre re cékor eré faiyí, añár amma koi giyé. Ya Allah, ibá ki? Céke hoi no fare de añáttu loi de, añí hoi no fare de cékottu loi de. Toi matai eri matai mottor hoór de. Cékor muúntu de wallah añár bibilla loi de. Toi tor de añár tor bibilla no der, tor nam asé. Kiyólla céke mali no der hoiddé. Toi etolla ó bái tuáñre, tuáñr zimma eggúa. Toi dile zaiyóre loiyóre hodine añí nize bade dóijji, nam no hoi hon farar, moulovi sáb manúic, wallahi, nizor fuaindolla ziyandilla bekkúnolla lo. Loiyóre ki goré de? Nabala fuaindóre dedde. Hóde hozzo óiye de bóle. Toi nabala fuain íne goré, goré, nabala fuaindóre der. Toi onora hoi faro, ehón zodi, ehón mare zodi imamoti goille, uggúa nabala fuain de, musallin bekkúne matibo. Bura bura gine matibo, ibá nabala fua kengori nuwaz forar añáráre, añára ibár fisali nuwaz no forim. Subhanallah, hójot kalla razi ó, hójot mare kalla razi ó, ibá asé de talla ya. Halo moulovi sábore hoile, hóde gorí faren hobo, kalla? Etolla, endilla dórat foijjé de, tekki nite bade, nabalok fuaindóre der, endilla benuwaziri der, endilla zaiyari bura bura maincóre der, Besaráre thélibolla manúic lager, ibáre yó de fille. Hóde maigge de ki goríyum? Toi ibá zodi gorí no fare cúndor gorí ken? Etolla bái cúndor gorí saiyó. Ar endilla nobi alaihissalatu wassalame hádis ot formadde, "وعن ماله من أين اكتسبت وفيما أنفقت." Toi añí aníyari 2000, 2000 tiañ di loiyari, ar zonore 500 tiañ di, 700 tiañ di, 1000 di didde. Toi kiyamotor din sual óibo, "وعن ماله من أين اكتسبت وفيما أنفقت." Tiañ añára hamaidde, ibá hottún ainní, hore horca goijjí. Etolla kiyamotor din sual óibo, hondilla buli hoilé, mal hottún ainno, ar hore horca goijjó. Toi zodi no buzí goijjé de óile ó báiyain, cúndor gorí yari toba gorí felo. Allar dorbarot no zaiti, Allar muúntu no tiyaiti, ó din uánore doraiyó. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. واتقوا يوما, ó din uánore, Allar dorbar mazé bekkúnottú hísab kitab goríbolla tiya goi no foribó. Añára bekkúnottú zaiyóre Allah subhanahu wa taalar dorbar mazé tiya foribó. E din yíanore hóde tuáñra doraiyó. Din yían no aite tuáñra toba gorí ar cúndor gorí goijjó din goijjó. Giyói din giyói, zar hók háiyo, tattú maf mago goi, taré zanai do goi, antóle kiyamotor din tuáñr darattú no lofan. Edin hone tiañ fucá nai, edin tiañ fucár kiya no, edin ki, tuñí suaf loi zaba duwa, tuáñttú suaf gin loi felibo de. Toi tuñí, ekká mesal di, ezzone gór bainne sattala, aiyóre zodi boli diye, bañdí diye dóile, hodún ferecani goré, hodún giya goré. Híya kiyamotor din zakat loi ari, edún bála ham loi ari zaiba de, mura mura fan edún suaf loi zaiba de, zodi utare kissú di fara buli, utare kissú di fara, ahérottú tattú kissú nai, toi ki goribo, utarar guná gin loi ari jahannamor mazé dhufabo. Ei yián no fan, cúndor gorí duniyattú fak ói zagói, maf magi felo, goijjó din goijjó, ar zen tará gorér tarare nosiyot goijjó, bodot háillo kálat de, taré der, utare der, nabalok fuaindóre der, híndilla bout dilla dahá giyé. No zane de óile zanai diyo, ar híndilla gorát táke de óile Allah, ar nosiyot gorí bade Allattú dua maiggo tarare hedayot goré fan. Te eddur yián hobálla buli saiyí de, Allah subhanahu wa taala onorare cúndor gorí fúinno de yián Allah onorare beca beci cúkuriya gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.